Так, ассаламу алейкум. Буьйса дика йойла, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 26-гӀа сентябрь беттан, 2023-гӀа шо ду, шуьца орца аса, ну, канал YouTube. Ассаламу алейкум. Буьйса дика йойла, суьйре дика йойла. ХӀокхузара звук дӀайоккхур ю вай. Канал YouTube тӀехь канал Реалити, TikTok тӀехь канал Аслан Арцуев. Вайн барт даьлла Берлинан хенца. Джохар-гӀалара хенца 9 даьлла суьйре ю вайн, ша вега марша войла. И так, да. Сег ма лолаш. Ши дош ала бакъо луаш. Так, ша вега марша войла. Ичкерия навсегда, марша войла, со ваша. Мовидин, Георгий, Сенсация, Шамиль, Хьамзат, ша вега могуший-маьрший догӀийла шу, марша догӀийла шу. Ассаламу алейкум, хьо ма вижа дижид. Вот аса, хьо марша войла, слава Украине, героям слава. Героям слава, ден, героям слава. Так, вай дӀадуьйлалушшехьа, Украинехь долу хьал довзийта лаьа суна шуна, хӀунда аьлча гӀаьскхи пес йогӀуш ю, хаза нехан санна, тӀаккха вай цӀа тӀом мел бина волу муьжги вуьйш ву цара. Шай. Вайна хьалха чӀир уьйцуш бу, но проблемаш украинчийн ю, уьш ас шуна хӀинца йовзийтар ю, и проблемаш дуьххьара йолу церан проблемаш хӀун ю? Ахча лечкъадар. Ахча инзаре дукха ахча диъна. Цхьа масийтта десятки миллиардов долларов американцаша ахча делла Украинан. Цу тӀера дукха ахча лачкъадина. ТӀаккха Зеленскийчуьнга боху, американский CNN, цхьа газета ду-кх церан, цхьа канал ду-кх церан, цуьнан журналисто боху иштта, ахча лачкъадар, иштта цунах хӀун аьлла хета хьуна иза важа аьлча. Зеленскийчо юьхьӀаьржа хӀоьттина вац цхьа грамм. Хета объяснение муха ю луш ерг Зеленскийчо. Американцаша выделить дина долу ахча дац, и украинский ахча дуй, выделить, украинский шайн ахча ду лачкъийнарг боху. Эга президент ву и боху тӀом беш йолу пачхьалкхе. Дуьйцу вай иза, потихоньку дуьйцуш дӀадоьлла вай. Цу тӀе кхочу вай, вежарий, йижарий. Так. ХӀинца Украинехь долу хьал довзийта вай шуна, дац, муьжги. 400 муьжги вийна дӀаяханчу суткехь. ДӀадаханчу 24 сахьтехь. Пхиъ танк йогӀийна, 29 боевой бронированный машина, 29, 29 артиллерийский системы, цхьаъ РСЗО, 29 БПЛА, 11 крылатые ракеты, 17 автомобильной техники цистерны, ворхӀ спецтехники. Слава ЗСУ эр ду-кх вай, слава ЗСУ эр ду. ТӀаккха, вежарий, йижарий, шайн аьтту болчо яржае комментарий, вай ссылкаш яц, иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду шуна, хӀунда аьлча, юха-юха ас шуна дагадаийтар, шуна новкъа ма далаш, хӀунда аьлча вайна хаза нехан санна новкъарло еш муьжги бу, тӀаккха вай массо а агӀо ответный удар дуй, вайне дан дезаш ду-кх вай, дац, доцца аьлча. Доцца аьлча иштта ду. Так, со ваделар са, кхузаца нис ца луш волу со. Ну да ладно, ца нисло хӀара со. Лела Ӏемаг хилла со. Ан ма веллина дуьйна. Воккха ма веллина. Брат, американский флаг зачем? Израиль ник йолу саго хоьттуш хилча, вообще тамашийна хета суна, дац. Салам из Казахстана. Алга, Казахстан. Алга, Казахстан. Могуш, ай, массарна дика а Далла бу хастам, нохчийн кӀант, марша вогӀийла. Жижигаллаш. яцара ша. Шу да цара йиш яцара шу, нохчий. Уьш вай леда. Уьш вай Ӏеха гӀерташ бу. Массо а агӀо. Но вай Ӏехадойтур дац вай дуьхьал. Так, шайн комментареш язъе, лайкаш йитте. Ссылка яржае, и ду шуна самое главное, шайн аьтту болчо ссылкаш яржае. Руснехь воцург вуьйцу шуна вай, Нохчийчохь воцург и, фашистский руснехь воцург и. Ваша, как дела? Всё отлично. Алла Казахстан, дуьхьал. Hello, Aslan, how are you? Супер. Бренд Кэнг. Thank you very much. Thank you very much. Так, кхуза дӀайи вай звук. ХӀунда ду и тамашийна Израиль? Израиль-м тамашийна дац, хьайн луъу ник ватте бакъо йолуш ву, американский флаг хӀунда ю ахь хеттар ду-кх тамашийна. Хьуна Израили, Америки военный союзникаш уже цхьа 50 шо. Какой 50? Ну, иштта хир ду-кх, 50 шо сов хир ду-кх. Военный союзникаш бу-кх уьш. Израильский герз шадерг американский ду-кх. А церан, хӀун олу цара, Абрамс танкаш тӀера дӀаволавелла, шадолу хӀума а, короче. Цундела бара аса-м, вуьшта-м, ну, ник ватте йиш ю, просто интересно. Так. No problem, man. Супер, супер, Бренд Кэнг. Так, сан цӀе ма ю, са ваша. Израиль хир кхир ма яц хьан цӀе? А? Исраил хила мега хьан, Исрапал хила мега хьан, Израиль чисто церан государственное название ма ю ахь йиллинарг. Шайн чу а довлий, иштта и нийгаш чу я Израиль, США, тӀаккха цигахь цхьацца хӀумаш яздеш, хӀумаш леладо хир кхир ду аша. ХӀунда аьлча, со ца теша-кх ахь дуьйцучунна, сан цӀе ма ю иштта боху ахь. Американский флаг хӀоттийна, суна, например, хьо волалушшехь дац, кху чу а ваьлла, волалушшехь подозрительно волавелла хета-кх суна тӀаккха. ХӀун аьлла хета хьуна тӀаккха? ХӀун олу ахь цунна? Так, кху чу кхаьчча, кху чу кхаьчча, Ламберг, хьо кхаьчча кху чу. Так. Ач бу Далла кхел ерш, героям слава эр ду вай, Дала ма асан биснаш тӀехь войла царна. Амин, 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 амин. Ва алейкум салам, Самур. Так. Меча, меча, шайга кхаьчча кху чу. Так, хьовсийша, вежарий, йижарий. Вай Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия канал ду. Цу тӀе массара а вай подписаться дан деза. Иза вай законный долу канал ду. Вайна ма хаьара, боккъала а гӀаьскхашна дуьхьал волчунна новкъарло еш ю шуна. Боккъала а гӀаьскхашна дуьхьал верг вуй, цунна ца дуьйцуш хӀума дац шуна. Кхин дӀаверг Россия разрешать во шуна, поддержкаш йо шуна, короче, Украине каналаш тӀе а кхойкху шуна, российский, даже хьал Радио Свобода тӀе а кхойкху шуна, Кавказ Реалии дагайогӀий шуна, Тумсо Абдурахманов багара охьавуьллуш вацара Кавказ Реалино. Суна просто цигахь болу, цигахь Кавказ Реалио, Радио Маршаной. Охьавуьллуш вацара, и багара и саг дац охьавуьллуш. ГӀаьскхи белло, иштта рекламировать бо. И боху хӀун ду, цигахь болх беш берш а нах ма буй, шайн цӀахь гергара нах болуш, кхин а болуш. ТӀаккха царна иштта команда ло, я копейка ло, дуй, я пӀелг ластабо, хьажал, хӀара дийр ду ахь олий. ТӀаккха цара и до. ТӀаккха Западехь, Америкехь, дуьнен чохь журналист маьрша саг ву, тӀаккха цуьнан шен цхьацца бакъонаш ю. Иштта Россияхь санна дац дуй, цигахь шен дош ала йиш йолуш саг хуьлу, тӀаккха со иштта раскручивать ве. Ну, шайн цхьацца хӀумаш юьйцуш дац, шай-шай тӀулгаш юьйцу. Цундела вай ваьш динарг бен дац шуна, нохчий. Вай барт хила вай дӀахӀуьттий, Иза бен цхьа хӀума дац шуна. ХӀинца платформа ю открытого диалога. Вай президиум правительствано кхайкхам бина вовшах тоьхна шабаш. Цу тӀехьа цхьацца болу нах, президиуман дуьхьал хилла нах, я вай Ичкерин цхьацца Ӏедал хьалхабовла гӀерташ болу нах, ну, тайп-тайпана нах бу-кх цигахь, цхьацца ала гӀерташ, цхьацца дӀа а, са а. Но вай шадерш нохчий ду. ГӀаскхашна вахкавелла вацахь, хьо боккъала а цӀена хьайн къоман дуьхьа, хьайн махка дуьхьа хьо лелаш валахьа, вай вовшах кхета деза. Вай кхин вариант яц. ТӀаккха цигахь собраться а дина, дика дина къамелаш ду. Президиум правительства олуш ю шуна и канал YouTube чохь. Цунна подписаться дахьара аша. YouTube чохьа, в разделе сообщество чохь аса чуйиллина шуна и видео. Ну, перепостить дина олу цунна аша. Шу тӀетаӀийча, пӀелг тӀетаӀбича, дийр дойла, хьовса йиш ю шуна. ЧӀогӀа интересный къамел ду шуна цу чохь деш дерг. Цхьацца болчеран нехан дагара хаьа, наха хӀун дуьйцу, тӀаккха вайн иштта хӀун го, муха го, иштта цхьацца моменташ чӀогӀа интересный ю шуна цу тӀехь. Второй, шолгӀа дакъа ду и аца, платформа открытого диалога, цхьа онлайн-конференция хилла вай. Иза ши-кхо де долуш хилла, селхана чуйиллина дуьххьара дакъа ду оцуьнан онлайн-конференци, тахана чу диллина шолгӀа дакъа ду. Тахана да, буьйсанна цхьа сутка ду, уже 21 сахьт ю, 21 сахьт ду, чуйиллина и видео. Цундела цу чу а довлий, лайк хӀоттае, комментарий язъе, комментарий язъеш вай дӀагайта. Вай боккъала долу вай Ӏедал шу дезаш далахь, боккъала а хьал цхьа хабарш дуьйцуш, там симулякрш еш, имитаци еш, моттарш лелош болу нах а боцуш, вай ахчанах, вай бизнес-проектин, вай даа гӀерташ болу нах боцуш, гӀаскхашна бохбелларш боцуш, хьекъал долуш, говза а болуш, опыт йолуш, Ӏилма а долуш, кхетам а болуш болу нах оцу президиумехь бу шуна. Цига шадерш хьагулло, шаьш де Ӏаядина реза доцурш, хӀума дац шуна, вай цхьа нохчий ду вай. И вай президиума, вай къомо хаьржина нах бу цу юкъахь берш. Тайп-тайпана даржашкахь нах бу цу юкъахь. Массеран цӀераш яха йиш яц, массо а шаверг суна вовза а ца вовза. Цу юкъе верг хӀинца вистхуьлуш гӀараваьлларг а, Ӏаядди, Идигов Ӏаядди, Алла Дудаевай ду цу юкъе, ну, 15 саг ву цу юкъе вогӀуш. Цу президиум юкъе вогӀуш. Уьш вай старый гварди ю, заслуженный нах бу. Ас хьалха дийцина юха а боху шуьга. Со шу санна простой нах дуй шу, простой, со санна зрительш, хьоьжуш Ӏаш долу соьга нах. Со шу санна саг ву со. Со цхьанна Ӏедал юкъахь хилла вац. Цхьа вообще понятие йолуш хилла саг а вац. Просто бала бара-кх сан, дог лазам бара-кх сан, сайн къомах, сайн махках. Со адвокат болх беш волуш хенахь, Москвахь правозащитник болх беш хенахь, цара вайна тӀехь латтеш болу и ницкъ, цара вай хьийзадар, цара вай дайар, чудихкар, и шадерг сайна гуш, материалах дела и дуьйш, нахана цхьацца судехь выступать деш, тюрьма тӀехь лелаш, кхин лелаш, и шадерг гуш вара со и картина. ТӀаккха цундела иштта делахь веза со сайн къоман пайдехь хила хӀинца Украинани, Россияни юкъе тӀом баьлла, тӀаккха хӀинца гена даьлла, иштта со кхетамехь, иштта дара-кх, иштта хила а хила и. Гена долуш ду хӀара хӀума, Америка Украинан тӀе ухуш ю, Россия дуьненна дуьхьал йолуш ю, уже дӀа гена яьллий Россия хьал. Саддам Хусейн муха вара, Ирак муха яра, цкъа юьззан, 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 юьззан хьера яьлла ю, Кувейтан тӀе а кхетта, бусалба нах бара уьш. Бусалба нахана тӀе а кхетта, цаьргара нефть, цара нефть дукха дара, Кувейтехь нефть дукха дара тӀаккха. Механ цара дора ву духкуш, жима ю Кувейт, вай Нохчийчул а дукха йоккха яц. Шена ахча доккхуш дика яха хууш яра Кувейт, да? ТӀаккха Саддам Хусейн тӀе а летта, уьш байа а бойуш цаьрга хьаяьккхира цаьрга, хьаяьккхира. ТӀаккха американцаша гӀо дира Кувейтан. Иштта хьал дара массо а хӀуманна тӀехь вай кхуза лаьтташ. Юха гена долий гихь суна, дерг тӀаккха, делахь сайга хӀун далур дара теша аьлла, со кхуза Европе хьавеара. Сан да, нани, сан семья кхузахь Ӏаш яра. 2001-чу шарахь кхуза хьабаьхкина дуьйна дӀа кхузахь Ӏаш бара уьш. ТӀаккха со доьшуш вара, тӀаккха цхьацца санна болх беш вара, тӀаккха постоянно связь езара, тхан дена, нанна лиънехьара со дӀавигар вара цу хенахь. Ну, царна со сайца гӀуллакх деш, доьшуш, леладелла, на свой страх и риск шаьш а мича богӀу а ца хууш, Германи хьабогӀуш болу дела, цара витара со Москва. ТӀаккха ас тюрьма ерг, больница ерг, ахча дерг, важа дерг, иштта массо а хӀума латта а деш, сайн иштта цхьацца гӀоллуш вара со цига. Юхара хӀара доладеллачу хенахь, сайн да-нана долчуьнга со кхуза хьавеара, кхуза Германи. Хьа а веана, хӀара болх бан волавеллачу хенахь, со вай нохчий хӀара хӀума тилла волавеллара, хӀара кху юкъахь долу хьал. Бакъдерг дийцича, со чӀогӀа наивный вара. Цара ала а элара, аса гӀаьскхашна бохбелларш буй, цара олара сох, хьо наивный ву. Олара-кх иштта цхьа шайна юкъахь иштта ву иза. Дурак ву боху ма дуй, наивный. ТӀаккха по факту уьш нийса хиллийра цу тӀехь дац, со бакъволу тешшийра, тӀаккха Аяда дӀакъовлабелла бара шаберш а, хӀунда аьлча шайца Невзорове видео ас селхана сомара цул хьалха ладогӀийтар-кх шуьга. Невзоровс дудаевский костяк юй, дудаевский взглядаш йолу нах уьш дийна бисина, сохранились очень сильные люди и очень мстительные люди аьлла дац, иштта, вай шадерш ду цара дуьйцурш, но основное и вай президиум ю цара юьйцург, потому что президиуму тахана Аяц йинарг йоккха шаг ю, вай президиуму йинарг йоккха шаг ю, ша верг а хьакхайкхина цо, хьадуьйла хьагулло шадерш а, шу дезаш дарий Ӏедал, шадерг дара тӀаьхьа хӀинца цхьацца волчу олу хӀинца цу деш вара. Цхьа болх сацийна бац шуна, кечаш яздеш бара шу, просто выступать деш, къамелаш деш, лела реально бойуш бара нах. Церан гергара нах бойуш бара. Тахана дукхах верг а шу хӀинца, цхьацца верг, цхьа чӀогӀа жима саг верг а, майра верг а, доьналла дерг а, шайн юьхь гайта а ца даьхьа шу. Не потому что шайх шу кхоьру, цӀера нахах шу кхоьру, шайн гергара нахах, кхечарех, кхечарех. Цундела цхьаннена вай бехк била йиш яц, вай дойуш ду. Реально кху некъа тӀе боккъала араваьлларг вуй, къайлаха цаьргара копейкаш хьаоьцуш, цара къайлаха бохуш йолу церан приказаш выполнять деш лелаш воцург, боккъала а вуьйш ву шуна. ЦӀера нах бойуш бу шуна, цара царна гӀондахь боккха го беш бу шуна дуй, иштта сагана. Иштта суна иштта бина шуна цара, иштта го беш бу шуна. Цундела массаьрца а иштта на дистанции а ваьлла сецна лаьтташ ву шуна со. Хазахеташ лелаш вац шуна, дац со. Но со хӀун ала гӀерта, со хӀара шадерг а тилла волавеллачу хенахь, Аядина, Аяд каравира суна. ТӀаккха Сараляпови, Идигови, Закаев ас рассматривать веш вацара, Сараляпови, Идигови вара, вай Ӏедал представлять деш дерг. Потому что Закаев Доккина цхьацца оьзда доцу хӀумаш а дийцинийра, тӀаккха и Ӏедал дезаш ву я, тӀаккха цхьа, ну, гуш вара-кх иза, искренне воций, боккъал воций, гуш вара иза. Но иштта нисделла-кх, Сараляпов суна кара а ца ви, вообще ноль, нету, значит, не существует. Хьуна каравеш ваций контактахь Ӏедал, значит, такого Ӏедала не существует. Даже мел чӀогӀа подполье валахь а, хьуна каро ма везий тахана кхуза Европе хьавеача. Суна дагахь дацара кху юкъахь гӀаьскхи агентура хир ю аьлла. Европехь хилча, Россияхь ма понятно, Россияхь ма, хьо церан юрисдикцехь ву, каро, да, веха, кхин хила, важа хила, иштта кара а вуьту, кхин а хуьлу. Маьрша, арахь, Европехь Ӏаш болу нохчашна юкъахь агентура хир юй, ахчанах бохк лур буй, хӀоккхул геноцид дина, цӀийх карча а дина долу вай къам дац. ТӀаккха при этом даккхий къамелаш деш, дерстан къамелаш деш, тхо чӀогӀа тӀемаш бина, тхо чӀогӀа къонахий ду, тхо турпалхой, тхо хьалчарна юххе лаьттина ду, Ӏожалла ца кхочу, валар меттиг ца нислуш дисан бац хьал къонахий дӀабойла, хӀинца цхьа ледарнаш бисана олуш, цхьа цум олар. Иштта ма дац шуна, хӀун аьлла дина, Ӏожалла тӀе ца кхочуш, ца дисна шуна бохуш. Иштта цхьа хӀумаш дуьйцуша, кегий наха, со-м жима вацара, 38 шо кхаьчна саг вара со кху Европе хьавогӀуша. Даже со а Ӏелалур цу хӀуманах. ТӀаккха йо, тӀаккха иштта цхьацца нах кхета а кхета, бовза а бойзина, цара иштта хьажа, дела иза нийса вон, чӀогӀа дика дон, а уьш иштта цхьа, иштта бон аьлча, суна гӀовшен юкъахь дегабаамаш бу моьттара. Баккхий нах бу, цӀарах чекхбойла нах бу. ТӀаккха, ну, кху хӀума Дала ма долий, слабый хуьлу, косякаш юьйлу, там, разный моменташ нисло. Иштта хӀума дара. На самом деле, шайга имитация хиллийра. Шадерг аьшпаш хиллийра. Аьшпаш хиллийра. Аьшпаш буй суна гуш бара, аьшпаш буй симптомаш, сигналаш хьан гучуйийлар. Но вай бусалба наха олуш ду-кх, хьайн бусалба сагана оправдание лаха. Хьайн бусалба вешин оправдание лаха. Ас оправдание лохура массо а хӀуманна. Массо а хӀуманна соьга чу а бовлий, дӀавала цунна юххера, со даггара лелий цхьацца соьга кхетар, дӀавала цу юххера, короче, хьайн цӀе а беха, ахь хьо а бердах вуй до аьлча, суна и мостагӀа ву моьттара. Специально ас и Закаев поддержать валлалц, аьлла ма дан ма дацара шу, олура ас цаьрга. Шу мичахь дара хӀинццалц ас Закаев поддерживать валлалц? Шу дан ма дацара, короче. ХӀан-хӀа, хьо дӀавала юххера, иза важа, олура. ТӀаккха анонимно цхьаммо хьоьга язйича а, цхьа аьлча а, ца тешар кхо дац, тӀаккха ца тешар, тӀаккха хьуна коьрта чу ца дижалур хьан коьрта чохь, что гӀаьскхашна тӀе болх беш хир ву нохчий, Европе хьа а веана Ичкери бохуш. Хотя суна вай истори хаьа, дуккха киншкаш еш ас. Вай суфисташах, вай Киши-Хьажа, Кунта-Хьажа, церан теченешах, церан тобанашах хилларг а хаьа суна. Боккъал берш байа а бойи, шайн агент юкъа а бохуьйтий, и течение яц, и хьа а лоций, иштта хьаяхьаш ю цара иза. Иштта вай Ичкери хьалаца гӀерташ бу и гӀаьскхи. Иштта хьалаца гӀерташ бу уьш. Кхетий шу, шайн сагца управлять еш. Ша йолу структура яц и еш ерг, шайн агент. Лакхарнаш бу цара беш берш. Иштта воры в законе бохуш ю-кх, йойзу-кх шуна система. Йойзий, воры в законе бохуш йолу система. Воры в законе, воры в законе, воры в законе бохуш болу. И хӀунда мичара даьлла ду хаьий шуна? Тюрьма чу хьалха чубухуш политическийнаш хилла, хӀинца взглядаш еш, хӀинца вай санна болу нах цхьа, убежденеш йолу нах цхьа, взглядаш йолу нах, уьш чубухкуш хилла, цо преступление еш яц, цо просто реза вац кхин Ӏедалан. Кхуза Европехь и бахьана хьо чувуллуш вац, хьо Ӏедалан хьайна ма-тов реза ца хила йиш ю. Хьан къамел дан йиш ю, свобода слова ю, шадерг ду. Преступление ахь ца йича, ве а ца вийча, хӀума лачкъа а ца йича, дукха уьш преступление шаьц. ТӀаккха уьш тюрьма чу вовшах кхеташ хилла, бандиташ хилла, идейнаш хилла. ТӀаккха и чӀогӀа боьха опасный смесь ю. Бандиташ муьлш бу? Бандиташ — это люди действия. Дерзкий, майра нах бу уьш, дац? ТӀаккха Ӏовдал нах бац уьш, далеко. Просто идеологически неподкованные, может, они не образованные оцу направленица. Но а чубохуш болу, чубалеш болу идейныйнаша, идеологически чубалеш болу. Профессор хуьлу иза, 60-70 шо кхаьчна волу. Я кхин хуьлу, кхин хуьлу. Цо цу бандитаха политический воин во, керчавой. И цул тӀаьхьа бунташ юлаелла, ша йолу Россия, Советский Союз тюрьма ма хиллий цу хенахь, 30-й годашкахь. Дукха адам чу ма доьллина цара. Там до 100 миллионов человек репрессировать вина, вуьйш, чу вуш, до 100 миллионов человек цу хенахь оццул зе ма дина. Один сидел, одна часть страны сидела, другая охраняла, цара шаьш олуш ма хилла. Там 40 с чем-то миллионов доносов яздина ма хилла. Каждый донос — это стопроцентная статья и даже иногда расстрел, да. Иштта дуккха расстрелять бина. Десятки миллионов нах расстрелять бина. Десятки миллионов, миллионы нах расстрелять бина, десятки миллионов белла цига дӀабахийтина. ТӀаккха придумать йина ю и, шадерг а иштта кхетий дуьйцу, и воры в законе бохуш йолу и институт. Ну, институт олу цунах. И понимание, если ты не можешь победить эту группу, ты должен её возглавить. Цу чохь вор кхуллуш хилла, цхьа кодекс йолуш, ну, шайн кодекс йолуш, воровской, бандитский, криминальный хилла церан. А это всё они структурировали, цхьа структура йина, чёткий иерархи йина, главный, лахара, иштта дӀа а нисдина цара иза. КГБ-но деш хилла, НКВД-но деш хилла иза цу хенахь. Иза церан излюбленный не только КГБ-н метод ю уьш, уьш любой спецслужбе метод ю иза. Особенно КГБ, ФСБ. Церан уггара, уггара кху дуьнен чохь боьха организаци ю. Уггара зулам долу организаци ю иза. Цара иштта йина хир, иштта кхоьллина ю и вор в законе бохуш йолу хӀума. ТӀаккха аша и воры в законе изучать дича, и вопрос интересно долуш, аса изучать дина иза, шуна хеза хир ду иза, зуда яле а ца мега цо, прописка хила а ца мега цуьнан, иза важий бохуш ду иза. Иза хӀун ду? Действующий офицерш КГБ-ша воры в законе хуьлуш хилла, чу а бухкий, 10 шарахь тюрьма валлеш хилла. ХӀинца Ходорковский 10 шарахь тюрьма валлина хьан ара хеццакх, ткъа вайна моьтту, чохь валлина хилча Путине мостагӀа. ХӀан-хӀа, ни о чём это не говорит. 10 лет отсидеть в тюрьме, это для них нормально. Хьо цу юкъе а вуйди, хьайн структура хӀума нисъеш, хьайн болх беш, хьан вогӀу хьо, иштта цара лелош ду иза. Иштта вай Ичкери халлакин дайа а дайан, вай Ичкери возглавить ян гӀерташ бу гӀаьскхи. Иза суна маца хиара, дуккха оправданеш лийгӀара ас. Воры в законе ас шуна дуккха дуьйцур ду шуна цу криминальный цу хӀуманах лаьцна. Иза тема Ӏадуьтур ю вай, но интерес дала ас дукха дуьйцур ду шуна, хӀунда аьлча дукха яздина аспирантурехь доьшучу хенахь по этой теме, по пыткам, по этим ас дукха болх бина хӀума ду иза. Дукха яйна сан материал бакъдерг компьютер чохь, но да, цунна дагадогӀу со. Вай Ичкери оццул хало хилла, эццул тӀемаш бина, оццул вай дайа а дайан, шадерг хила даьллачу хенахь, вай къурд ца аьлла. Мы согласны быть с Россией ца аьлла вай. Эша а дина вай, ма-дарра аьлча, мохк хьабаьккхина вай, дайана вай, чудихкина вай. Ну, короче, цӀе яйана вай. Шайна ма-тов хьа а лоцуш, Сири дӀадохуьйтуш, вайна юкъерчара гӀо а деш, Сири дӀадохуьйтуш, хьал Махьди хӀинца а веана, хӀинца хӀара хуьлу олуш, юха вукханахь дӀадохуьйтуш. Юха шайна ца лиъчу хенахь цига ма гӀо олуш хӀинца Украине. Украине дохуьйтуш, Грузи дохуьйтуш, кхечанхьа дохуьйтуш. Вай иштта манипулировать деш ду, вай использовать деш ду цара. И всё равно вай эша ца дина цара, потому что вай оха даг чохь къар ца делла царна. Вай цкъа а къарлур дац царна, даг чохь цхьаъ бен ца виса, даже цхьа а ца вуьси вайх, цхьа а вай ша верг вуьйкх цара. Тахана интернет ю, вай шадерг вай дуьйцурш, вай президенташ дийцинарш, вай кӀенташа, вай мехкарша бина тӀемаш, и шадолу хӀума а дисна интернет чохь. Даже вай ша верг вен а вийна цара дӀаваьккхича, 10 шо, 20 шо, 40 шо даьлча, ван а вийна цхьаъ дуьнен чохь. ХӀинца кху дуьнен чохь вай вехаш волу нохчи ша верг велча а даже, винарг юха хьажа а хьажа, и идея юха денлур йолуш ю. Царна эша ян езарг идея ю. Они хотят победить идею. Вай дегӀмаш-м эшало цаьрга. Цаьргахь ницкъ бу, цаьргахь герз а ду, цаьргахь хӀилла ду, боьхалла ю, шадерг ду цаьрга. Ну, цаьрга вайга вай къар ца ло цара. И ду царна оьшург. А вай къар дан, вай къар дан. Им нужно возглавить. Если ты не можешь победить, ты должен возглавить. И когда появляется, например, Киши-Хьажа хуьлийла я Кунта-Хьажа хуьлийла, цуьнан последователь хуьлучу хенахь, со ву-кх и взглядаш разделять еш. Например, со мича вуьйда? Со хьалаваьллачунна тӀе вуьйда, Киши-Хьажа вийна цара, шаьш уничтожить вина, Сибре вахийтина, цигахь вийна, мацалла шийлон байина, цуьнан последовательш байина. И их люди возглавляют. А Дагестане хьаьжча гур ду шуна. Дагестане вообще цхьа карикатурно уже до того смешной, да, ю церан и КГБшный движение, я, хьалабовлар. ТӀаккха со мича гӀур ву, жимсаг, например, хилча со, Киши-Хьажи, Кунта-Хьажи, кхечара, со некъа тӀе волуш хилча. Со хьалаваьллачунна тӀе гӀур ву. Цо къамел дийр ду, поддерживать дийр ду, но таким образом, лакха тӀехь Ӏаш верг и церан саг хуьлуш ву. Иштта беш болх бу цара, ас и воры в законе институт йийцар, и ворыш церан нах хилара, и шадерг а цара иштта беш болх бу иза. Иза просто и сайна хуушехьа, сайга сайн дуккха хӀумаш гушехьа, со оправдание лохур-кх ас. ТӀаккха Ӏа йина долу ошибка, Ӏа хьайгара даьлла долу гӀалат, и тӀелаца а хала ду. Бакъдерг дийцича, и вопрос кхин лаьтташ дацара цхьа, хила даьлла долу гӀалат, гӀалат ду аьлла тӀелацар. Но факт есть факт. Хьайгара гӀалат даьлча, хьайгара хӀума даьлча, и явно тӀелаца, и хала ду хьанна. Но ничего страшного. Если ты ошибся, Ты разобрался, а на кону стоит очень много, ничего страшного. Да, я ошибся, аьлар. Цхьа хӀума дац. Иза хала далахьа дан дезаш хӀума ду. Ца дича ца долуш хӀума ду. ТӀаккха соьга машен чу Закаеви саг чу а хиъна, цо гӀаьсшан тӀе болх бе аьлла. Ас и массаьрга а дийцина, и шуна хууш а ду. Иштта и хӀума хилла, я начал разбираться. Аха. ХӀара ас дийлаш деган вартӀахь хӀума дац. Сом гӀаьскхашан тӀе болх беш ма хуьлу тӀаккха. Закаев ас поддерживать вахь, Закаеви некъ ас поддерживать бахь тӀаккха гӀаьскхашан тӀе болх беш ма хуьлу аьлла. И ша йолу система сайна йойза дела. ГӀаьскхи КГБ-ну болх муха бо дела, муха бо сайна хуу дела. Аса цунах начал я разбираться. Разбираться деш ша сун юкъа къонахий а бойзан, кӀентий а бойзан, искренне цӀена. Дуьнен тӀехь шай ша долу дахар, вахар, гергал нах, дуьнен тӀехь охьадиллина долу нах бойзан, соьмана цкъа бохлур боцуш болу нах бойзан. ТӀаккха дуккха хӀуманах кхетар, я Ӏедал ца деза царна, я цӀе а ца еза царна. Боккъала иштта нах бу вайна. Кхетий шу, и нужно стремиться быть такими же. Оне тӀехь иштта нах бӀабаьхьна бу хӀара некъ. Цундела суна карийнарг кху некъа тӀехь. Боккъала фанатично преданный Делу а болуша, суна и вай президиум правительства ю. Ас и деха сен дуьйцу, шу кхетийта дуьйцу ас. Шу, ас шуьга цкъа поддерживать бе ца аьлла, хӀинца ас боху. ХӀунда аьлча цу президиуму ша кхойкху шуьга. Хьан дуьйла? Шаьш боккъала а оха некъан шаьш сагатдеш далахь, шаьш боккъала а нохчий далахь, шаьш боккъала а шаьш балаца сагатдеш долуш нохчий шаьш далахь. Хьан дуьйла хьан гулло? Хьан дуьйла хьан дийца? Ишттанаш дуьйла, вуьштанаш дуьйла, хьан чу дуьйла? ХӀунда аьлча цу президиум юкъахь берш къомо хаьржина нах бу. Къомо хаьржина нах, къоман нах бу уьш. Иза демократический процедура, легитимность олу цунах. Бакъонца болу нах бу уьш. ТӀаккха вай оцу тӀера новкъа тӀера дӀадовлахь, и некъ ларбеш, цхьа а баркалла ца хуьлуш, шадерг и грязь, буьйгӀал, со дукха ма вуьйцу ас, но суна тӀе сайна и тӀетоьттича, со сайна гуш ву иза. ЧӀогӀа харцо ю кхузахь ерг, дац, инзаре йоккха харцо ю. Хьуна цхьа а хир долуш я хьо велча а, я дийна волуш а, хьуна хилча баркалла хир дац цунах. Цхьацца верг кхетан верг, кхетар ву а лелочунах. Но ничего материального, полезного, ощутимого ты даже словом ты не увидишь, да? Хьо боккъал принципиально кху некъа тӀе дӀавуьйтуш валахь. Потому что враг дукха боьха ву, враг дукха чӀогӀа ву. Даже хӀинца оццал Россия, оццал Украинехь потеряш йолуш, враг мостагӀа чӀогӀа ву, пока что чӀогӀа ву. Цундела вай хӀинца президиумо кхайкхам бина дела. ТӀаккха президиумо, боккъала а хьекъал долуш нах бу шуна цу юкъе. Я как начал общаться, близко уже цхьа цумаш хетта волавелча, дуккха а пайдехь суна хӀума хиъна. Со юрист ву, суна кехаташ дерг юридический хӀумаш ду интересный. Потому что дуьне ду юридический даьлла, правовой даьлла. Международный институт ю, ООН ю, ОБСЕ ю, Европарламент ю, шадерг кехат тӀехь ду-кх вайн, Европе Ӏачарна вайн, массарна хууш ду-кх иза. Иштта дуьне оцу тӀе дирзина иза. Вай а иштта цу тӀе да дийш ду, вай а хила дийш ду правовой, демократический, правильный, кехат бюрократический, иштта дӀаяздеш хила дийш ду вай шадерг. ХӀинца компьютерш ю, кхин а ду, важа ду. И шадерг компьютерш чохь хила дийш ду вай. Это обязательно условие ду и государства. ТӀаккха и нах хьекъал долуш бу, опыт йолуш бу. Дудавин боккъала юххехь лаьттина бу. Не Закаев санна Дудавин гонда хьийзина. А цу Дудавин юххе цу накъосте, тешаме накъосте хила бу. Хала ма хеталаш шен цхьацца болчара, о, Закаев со ца аьлла. Дац, иштта ду иза. Хьийзина ву вокруг Закаев. Да, тац сан метташ нисделла суна, ца хаьа иза, хӀунда нисделла. Я цо хӀунда дина, и хӀунда лела, я не знаю, чем его, что движет. Но следствие выяснит это, да? Это уже не мои проблемы. Са задача, как правозащитника, сайн къомана праваш еза суна. Шуна массарна а еза и праваш, суна а еза и праваш. ТӀаккха вай вийна волу 600 эзаргӀа жоп деха лаьа суна. Вай вийна волу 600 эзар гражданашах. Цу юкъе нохчий а бу, гӀаьскхий а бу, суьйлий а бу, кхин къомах болу нах бу, вай махкахь баьхна болу. Вай гражданаш. Царех 300 эзарх вай вийна волу, вайн геноцид чеченского, но нохчий къоман геноцид ю вайн йинарг. Цунах суна жоп деза. Со юрист волуш, со теша. Со теша в международное право, и что можно добиться справедливости. Может быть, я ошибаюсь, может быть, я не добьюсь этой справедливости, или, может, я не увижу этой справедливости. Шадерг хила йиш ю, хӀунда аьлча вайна тӀехь йина йолу 400 шарахь харц ву, вай Казахстанера цӀа даьккхинчул тӀаьхьа вайна цхьа оццал хӀума меттахӀоттийна дац цу гӀаьскхаша. Шаьш вай дайнаша жуьпе узина вац. Гвишиани бохуша, Хайбахехь нах 800 сов, 700, 800, 800 герга нах багинарг спокойно Грузехь велар, къанвелла лаьцна шен вехар дац, цхьаммо жоьпе ца озийра. Дукха бара и гуьржи воцург, дукха бара вай дайнаш. Уьш цхьаммо жоьпе озийна а бац, хотя вай къомах йоккха киртиг кхехкара цара цу хенахь. Ах сов къам дийра вай цара. ТӀаккха вай оцу тӀехь, иштта сайн схьа далур ду аьлла. Я хӀума ца далахь, хотя бы сайн тӀера декхар, тӀера доккхур ду-кх ас аьлла. Иштта араваьлла ву, суна далур ду аьлла хета, суна жоьпе озалур бу аьлла хета гӀаьскхи. Вай дайнаш буй, со убеждённо ву. ХӀинца хӀора де мел долу а кхин а чӀогӀа убедиться деш ву со. Со волуш хенахь, Шаренко со вер ву аьлла кхунна тӀе ара волуш а вацара. Но надо сделать, надо заявить, хӀара харц ву, хӀара харц ву юьйцуш йолу. ТӀаккха вайна дуккха а отводящий еш, хьал цхьа религиозный хӀумаш юкъа детташ, важа детташ, иштта цхьа кегари деш, боккха болх бу вайна тӀехь беш. Хаза къамелаш до, иштта къамелаш до. Но Дала мукъалахь, нохчийн къоман дуккха хьекъал долуш нах бу, доьналла долуш нах бу, кхетам болуш нах бу, хьекъал долуш, массо а агӀо яхь йолуш, массо а агӀо шадерг ду-кх вайца. ХӀора дийнахь чӀагӀлуш ду вай къам, хӀора дийнахь муьжги лаллуш бу, гӀеллуш бу гӀаьскхи. ХӀора дийнахь Дала мукъалахь, цкъа а чу сацарна ма дарга, церан гӀуллакх тишлуш ду, вай гӀуллакх талуш ду. ТӀаккха Аяда, цуьнца болу нах а, президиумехь берш, уьш баккхий нах бу. Цигахь кегий нах беза. Хьекъал долуш нах беза, доьналла долуш нах беза, майранаш беза, ницкъ берш а беза, таро ерш а беза, ша дега деза-кх вайна. Но это наш единственный независимый, честный, легитимный государственный орган. ГӀаьскхашна йохкъелла йолу орган ю шуна иза. Иза ас шуьга со всей ответственностью сайна гинарг ду-кх ас шуьга дӀадуьйцург. Ас кху боккха некъ дӀабаьхьна шуна кху юкъа волу. Яккхий, короче, движенеш яхна шуна. Оха хӀуманах кхета гӀерташ, тӀехкхиа гӀерташ. ТӀехкхиа. Ас цхьа а идеальный ву а ца боху шуна, болх дукха бой, кӀезиг бой а ца боху шуна. Ну, за 70 шо кхаьчна нах бу, президиум юкъахь болу нах. Просто физически, ойла, Аяда-м чемпион Чечено-Ингушской Республики по вольной борьбе хилла саг ву. Иза ма хӀинца здоровый парень ву. Но тахана 20 шо кхаьчча со хилларгий, тахана 46 шо кхаьчча, 46 ду со хилла саги, ощущение разный ю, суна хаьа. ХӀунда аьлча шен-шен хенахь наб яа еза, шен-шен хенахь садаӀа а деза, дӀатаӀа а веза, кхидерг деза, там, уже хьалха санна тӀах аьлла а ца хуьлу, в 70 кхин а хало хир ду, даже чемпион Чечено-Ингушетии валахь по вольной борьбе. Цундела вай массара а поддержать дан деза аьлла гӀерта со. Вай президиум поддержать дан еза, вай некъ а, вай диннарг бен кхузахь хӀума хир дац шуна. Иштта хӀума ду шуна. Мегар ду шу комментареш юьйш ас, вежарий, йижарий, ас дегӀам дийца ас иштта вступительное слово дац, ну, давайте дац шу комментареш юьйш вай. Так. Ризван Хаджиев, салам, Асан, флаг мощным. Салам, салам, Ризван. Так. Комментареш дукха яздинаш. Алейкум салам. Так, Аслан Арестовичу дина къамелах лаьцна дийцина, Ходорковский хестош ву Западу Россия президент хила бохуш ша вара иза, и дуьйцуш ма доккха зе хир ду вайна и Ходорковский вахахь. Кавкарфаген, Кавкарфаген. Суна и ца хеза, Кавкарфаген, цо и къамел деш суна ца хеза цо иза. Но КГБшник ву Ходорковский. Вай нохчий дойуш дакъа лаьцна ву иза, хӀунда аьлча ахчан тӀехь, бизнес тӀехь. Они там деньги воровали, да, в огромном количестве. Цундела дера хир ду. Арестовичи, Зеленский, уьш вай друзьяш бац шуна. Вай друзьяша украинский боккъала а националисташ буй, не хьерабойла националисташ, хьал цхьа радикально хьерабойлаш. А боккъала шайн хӀума деза а дезаш, империн дуьхьал лаьтташ болу украинцаш бу, уьш бу шуна вай друзьяш. Кхиберш изза гӀаьскхи ю шуна вайн. Изза гӀаьскхи, Зеленский, Ермакки, Мирмакки, Хадар, мила вара, Арестовичи, Гордонни, Мардонни, уьш вайн хӀумма бац шуна. Цундела тоже понимаете, уьш вай дойуш гӀо дина бу шуна. И украинцаш буй, дуккха хӀуманна тӀехь дакъа лаьцна бу шуна. И санна берш, и Арестович санна берш. Зеленский Большой Кремлевский дворец чохь халгӀа а вуьйлуш, эшарш луьйкхуш, царна, короче, уьш бийла а беш, лелла жима саг ву. Иза дӀахӀоттийна просто марионетка ю, он играет роль, и хӀумма вац. И хӀумма вац. Ша мича кхаьчча а ца хууш, цхьа юкъа нисвелла. ДӀа накъост ву и дац. Боккъала ша, хӀинца ша уже великий цхьа, я не знаю, мила ву моьтту цунна ша, Наполеон ву ша, я цхьа ву моьтту цунна, я ша, не знаю, дац. Цхьа ву моьтту цунна ша, дац. Поэтому цунна вай сема хила деза, цигахь Украинехь болчаьрга аьлла лаьара суна. Например, хӀинца Украинехь тӀемаш беш берш буьйцу ас. Шу политически вай Ӏедало поддерживать деш ца хуьлий, валлахӀи, чӀогӀа незащищённый хир ма ду шуна. ЧӀогӀа незащищённый хир ду шуна вай цигахь. Да, Дала мукъ лахь, Украинан толар ю, тоьллачам тӀаккха-м шу гӀуллакхаш хир дац цигахь. Дала мукъ лахь, массо а агӀор толур ду шу гӀуллакхаш. Но в любом случае определиться дан ма дезий аша, шу хьаьнца ду, шу хӀун некъа тӀехь ду. Военный ду. Вай государствехь кхо Ӏедал ду. Три власти у нас в государстве. Это судебная власть, законодательная власть, исполнительная власть. Так, это военные, это исполнители. Исполнительная власть олуш бу уьш. Цундела цхьа военный хилча тоьаш вац. Военный судья хилча тоьаш бац. Законодательная власть а еза. Современный мирехь, современный окху дуьнен чохь иштта ду Ӏедал кхаа тайпана. Независимый бу шуна уьш. Президент а просто гарант хуьлуш ву царна тӀехь, тӀехьош ву иза. Цара шаьш нийса хӀума лардайта. И всё, и арахь долу гӀуллакхаш а дуьйцу цо, дуй? Или чохь долу гӀуллакхаш, ну, смотря какая форма государственного устройства. А четвёртый нага журналисташ бу. Журналисташ. Четвёртый, ну, она негласный. Они официальный дац, негласный, то есть. Ну, тоже чӀогӀа мощный болх бу журналист, пропагандисташ буй. Цара беш бу. В хорошем смысле пропагандисташ бу. Цундела массара вай объединиться дан деза шуна. Просто тӀемца победа яккха луш яц шуна. Вай первый тӀом, дуьххьара тӀом вай гӀазкхаша беш хенахь, вай тӀемалош олу-кх вай 855 шаг, 855 саг чу а вахана вай гӀала хьаяьккхар, вай гӀазкхий къурд алийтар, туда-сюда. Да, это совершенно верно. Но это не до конца правда. Потому что без политических вопросов цу 855 гӀазкхаша хӀинца шаьш Украине охьавуьллуш волу нах, 200 тысяч, 100 тысяч нах, шай и чохь волу и 40 тысяч гӀазкхий, чу вахана волу 850, цу чуьра мирный жительши, ша берш дӀахьокхур бара шуна. Если бы не было политической воли, работы, которую Дудаев начал, Дудаев веллачул тӀаьхьа, хьабахьаш хир бу болу. Цундела и политический хӀума чӀогӀа важный ду шуна. Дуьнен чохь военныйчаьрца къамелаш дан а ца до шуна. Ца до шуна къамелаш. Хьо мел чӀогӀа тӀом беш вала, хьо мел чӀогӀа хьал 1000 метров Белкин бӀаьрг чу топ тухуш вала, хьоьца къамелаш ца до шуна. Политикаш до шуна къамел. Политикаш до шуна къамел. Политикаш бу шуна решать деш берш. Цундела Вай цхьана агӀо, цунах кхета, объединиться должны. Военныйчара объединиться дан деза, силовикаш бу уьш, исполнительная власть. Законодательша, вай президиум, правительство ю, допустим. Пока законаш ма принимать ца яа, но постановлениеш, указаш издавать дан йиш йолуш нах бу уьш. ТӀаккха судебная система, пока вай болх беш яцахь, но цу президиум юкъе йогӀуш ю шуна, и судебная система цу юкъехь бу шуна. Вай судебная власть представлять деш болу нах а. Исполнительш бу шуна цу юкъехь, исполнительная власть имеется в виду. Исполнительная власть ю шуна цу президиум юкъехь. Цундела объединяться нужно. Объединяться, собираться и работать, дуьйхьна дац, на благо Ичкерии, дуй. Добрый, Нино, добрый вечер. Дала мукъ асан шеко яц, ши копейка вай кхуьуш дац, аца Делан мостагӀий, аца Путина. Дала мукъ Америко динарг так, хӀорш а бу, хьан чу а бовле дац. Америкаца дов долуш берш бац. ГӀаскхашна дезарг дуьйцуш берш бац. Америкаца дов дерш бу чӀогӀа интересно нах. Битийши Америка, дац, гӀаскхи бийцийша, гӀаскхи, дац. ГӀаскхи муьжги йийцийша. Ассаламу алейкум, Аллах бакъо толавойла, амин. Надо, да, Леопард, да. Асан нас не уничтожат духом, да, да. Салам всем свободным. Салам, Эд, вітаю тебе. Так. Так, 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 так. Когда не будет ФСБ, тогда не будет про них разговоров, да. Централизуется только стадо, его сразу сливают. Личность остается, действует одиночка. Именно в этом сила ночи, которая не может справиться русская империя. Централизоваться не знаю, но объединяться нам нужно. Вай дуьненна дӀагайта деза вай. Кхетий шу, о дуьненна Западана дӀагайта деза вай. О Западу хӀун дийр ду хаьий шуна? Кхана бен дац, с кем иметь дело. ХӀинца нохчийн къам ду. Цу нохчийн къомаца цхьа хьалхаваьлла саг веза, демократи боху, къомо поддерживать веш волу саг боху дуй. Кхин хӀумма дац. Демократи, хьал парадши, кхара дуьйцуш долу бред дуй, и цхьа абсолют бакъ дац. Демократи боху, хӀинца поддерживать вой хӀинца. Оха чу а волу Хьамзат ву-кх вай, хьалоцур-кх вай. Поддерживать веш ву-кх вай массара Хьамзат. Всё. И Хьамзатца къамел дийр ду-кх цара. Поддерживать вой, например, Кадыров, дин къомо. Кадыровара митингаш хӀунда юр моьтту шуна? И сен еш яр моьтту шуна, ша долу адам ара а доккхий гойтуш? Иза еш яр шуна кху Западан дӀагайта, тхан демократи ю шуна, ара ша долу адам со поддерживать веш ву шуна, боху ду шуна иза. ХӀун дан лелайора и спектакльш, алийша Кадыровс? Ша дӀавоьдуш вац, не уходи, Рамзан, не уходи, хӀун аьлла бохуш, цхьа хӀумаш лелийна дагадогӀий шуна, митингаш еш, Рамзан, хьан дӀаваха йиш яц суна бохуш. Вайна массарна ма хаьара и спектакль, хаарий? Хаьара. Вайна массарна хаьара и цхьанна дӀавур воций, хаарий? Хаьара. Но Западана дуьненна хьалха иштта гойтуш ду иза. Кхетий шу, иштта еш спектакльш ю, потому что кхузахь демократи ю. И они хотят использовать, да, кхера и момент сейчас, кхе шайн йовзаре тера. А вайна хаьа и ша дега, дуй, что демократия есть. Цундела вай поддерживать вай веш вега, вай дӀагайта деза, вай цхьа Ӏедал ду, вай цхьа къам ду. Вот, и всё. Мы можем не соглашаться с чем-то. Но легитимно, вай Ӏедал поддерживать дой, вай дӀагайтча, начнут считаться с президиумом, начнут разговаривать с президиумом. И болх бу вай бан безаш берг. Кхетий шу? И вай дӀагайта дезаш ду, вай дуй. Цхьа а вайн пайда бац шуна цунах хин берг. Личный боху ду сан. Дин къоман хир бу цунах пайда. Проверенный нах бу. Суна лично хаьа, кхин цкъа ша йолу истори йийцар-кх шуна волуш хенахь. Что сай, айса хьабеана некъ а, со кхуза муха кхаьчча а, ша дега дукхах болчарна шуна хаьа иза. Но ас и хӀунда дуьйцуш ду? Что вай окху меттиг вай хьакхаьчча хенахь, Суна, например, сайн къоман гӀо дан со гӀерташ валахь, суна ахча предлагать дина, кхин хӀумаш предлагать дина. Но суна сайн къоман гӀо дан гӀерташ валахь, суна ахчанах бох ца луш берш, Ӏеха ца луш берш, цӀена нах беза суна. Вот суна карийнарш оцу президиумехь берш бу иштта нах. И ас дан тоьшалла ду сан цу хӀуманна. Я об этом могу ответственно заявить. Дац, хӀунда аьлча со непредвзятый ву шуна, со цхьанний гергал вац шуна, со цхьаммо уьйцуш вац шуна, ийцалуш вац шуна, кхералуш вац шуна, вохлуш вац шуна. Просто я всё это перелопатил, посмотрел, ознакомился и вам это рассказываю. Сайн ма хаьара дац, сайн ма гарра, шадерг а шуна ас дӀадуьйцуш ду. Цундела вай задача ю дуьненна гергахь дӀагайта. Закаева лелош дерг хӀун ду? Закаева лелош дерг хӀун ду? Чудерчу ахчанаш ду шорта, тӀаккха кхин Ӏедал вай дан а дац, вот хӀара бен ван а вац, и со а ву, цу юкъе дакъа лаьцнарг ву, Закаев поддерживать ван веза бохуш лелларш. ТӀаккха соьга ладоьгӀнарш а, кхечара, делахь, бакъ хьажа, делахь, оцо и бо, окхо и бо, вай поддержать ван веза олий вай, тӀаьхьа хӀуьтту вай. ТӀаккха Западан го, хӀара поддерживать веш ма ву. ТӀаккха цара хӀун ду, ницкъ чӀогӀа бу шуна вайн дуьхьал берг. Просто дуьйцуш санна а доцуш чӀогӀа ницкъ бу шуна вайн дуьхьал берг. ХӀинца и американский юхахь оьцу-кх Радио Свобода, Радио Маршо. Цу чохь болх беш нохчий бу шуна. Кавказ Реалиехь болх беш берш нохчий бу шуна. Цхьацца берш нохчий бу шуна цу юкъе. Американчу ахча а луш, американский ю иза, шайга и Кавказ Реалии, Радио Маршо. Ну, они не работают нохчийн къоман дуьхьа. Понимаете? А американчун ца хаьа вай ша йолу система, структураш, ша долу хӀумаш, дац, они говорят, ну, если американский журналист, американский хуьлуш ма вуй, Радио Маршо болх беш волу журналист. Если он говорит, что надо Тумсо Абдурахманова поддержать, значит, надо присмотреться к этому молодому человеку, олу американцу. Понимаете? Потому что их журналист смотрит, а журналистика хӀун хаьа хьуна? Ну, я не знаю, я посмотрел, изучил вопрос, у него, его народ поддерживает туда-сюда. Это и есть демократия. Народ поддерживает, а иза цифраш ду, просмотраш, хӀарий, важий бохуш. Всего лишь картинка. Это тоже обман, мираж ю иза, вайна еш. Что, хьажий, цуьнан оццул подписчикаш бу, цуьнан оццул просмотраш ю, цуьнан оццул хӀара ду. Иштта дац иза. Ну, от определённой степени иштта ду иза. Но с другой стороны, они это искусственно накручивают. 100 тысяч хьан подписчик хилча, ютубо цхьа кнопка йоуьйту хьуна, цхьа хӀума йоуьйту цо хьуна иштта. А искусственно подкручивать вай, ютубо ца йоуьйту хьуна хӀума. ТӀаккха шуна гина хир ю-кх цхьацца волчун тӀе дӀатоьхна хуьлу-кх и 100 тысяч хилча, яйтан и кнопка олу цунах цхьа хӀума. А накручивать еш. Ну, ютубо ца олу и накрученный ду и канал я дац. Потому что ютубу плевать. Главное, чтоб там много, бизнес ма ю иза, чтоб много было людей, смотрели, общались. Искусственно ты накрутил, ахча делла накрутил, что-то ты сделал, это никого не волнует. А у гӀаскхи, хӀинца Пригожин вара кхин вийна волу, церан шайн и ю, фабрика троллей олуш. Фабрика троллей. Кавказехь ю иза, Адыгеяхь ю. Яблоновского и Перекатная олуш ши меттиг ю. Нохчийчохь ю. ХӀора отделехь Ӏаш кадыровцаш бу, кадыровцаш, гӀаскхий, беллой бу сотрудник, российский сотрудникаш бу полиции, компьютерш тӀехь Ӏаш, тролль шайн зарплаташ а долуш. Оху чохь язъеш, нах гучубохуш. ТӀаккха видео яржо команда ло. ХӀинца тахана вай видео ю, ас олу-кх шуьга, дӀасакхоссийша ссылка. Каждый раз олу-кх ас, и секрет ю оха ютубе. Аш хӀинца и яржой, TikTok чохь, YouTube чохь видео яржой, аш хӀинца ас шайн WhatsApp чохь, Telegram чохь, Facebook чохь ссылка дӀасакхуссу-кх ас хӀинца юлаелла Асланан стрим, хьажа олий, знакомычуьнга, вийшичуьнга, войшичуьнга аша дӀасакхуссий. Ютубан и го, ага, значит, нахана интересно ю и видео, компьютер ю и, болх беш ерг. Ага, нахана интересно ю, цара яржош ю иза. Да, одновременно, представьте, хӀинца кху чохь мел ву вай, 263 саг ву вай хьош верг. 263 саг ву, иттаннина дӀасакхуссу иза. Иттаннина дӀасаяржо иза. Олу цунах. Вай ссылка. ТӀаккха 200 иттаннина цхьаммо дӀасахьай, 263, уже 2600 сагана дӀакхочу иза. ТӀаккха ютубан и го. Хьажа, мел чӀогӀа интерес ю оцу видеон. И оцу Ютубу и видео ша гайта йолало и. По его там каким-то там своим стандартам и видео интересно ю олу. Всё, он хьалйоккху цо и видео. Кхин а хьалйоккху цо, кхин а хьалйоккху цо и видео. И чем больше вы распространяете это видео, тем больше YouTube сам распространяет это видео. А если бы, например, ас шу 260 саг ву кхинца хьош, аш 260 саг ву, одновременно и деш хилча, а церан 260 хила ца Ӏа, церан тысячи бу уьш. Причём цхьана саго 10 аккаунт йо. 10 аккаунт хуьлу цхьана сага. Хьан цхьа аккаунт ю, кхечунна тӀе вола, сим-карташ ду-кх хьан разные, я, ну, аккаунташ олу цунах, короче. Воккханиг дика кхетар вац, жиманиг дика кхета цу хӀуманах. ТӀаккха цхьаммо кхин 10 аккаунт а еш дӀасаяржайо. И вот таким образом еш раскрутка ю иза. Кхийтий шу, раскрутка ю. ТӀаккха шайн мостагӀчун цара хӀун до? Ас на примере дуьйцу шуна. Вай канал Россия запрещённый ду. Вай террорист список хӀунда динарг ду, минехь динарг ду, жалобаш до, монетизация дӀайоккху, монетизация боху реклама ю. YouTube чохь сан видео тӀехь шуна реклама ца го. Цхьа кхечу нехан видео ас хьаэцна чу йиллича, цу видео хозяино йина йолу монетизация хилча, тӀаккха гур ю шуна реклама сан канал тӀехь. А сан стримаш тӀехь а, сан видеош тӀехь, со тӀехь волу видеош тӀехь, цигахь хуьлуш яц реклама. Потому что цара суна жалобаш язйина, дийнахь буьйсанна язъеш, Ӏаш бу уьш жалобаш. ДӀайоккху цара монетизация олу цунах, реклама гайтар. И реклама гойтуш яцахь, и реклама гойтуш яцахь, Ютубу ца гойтуш дукхачу меттехь. Потому что YouTube зарабатывает на этой рекламе. Разные рекламаш цу чохь йийр. ТӀаккха сан видео потихоньку дӀахилайо, сан канал дӀахилало вукхана. Иштта шайга уьш долу каналаш, уьш иштта хьалаайдо. И поэтому это обман ю аьлла гӀерта со. Дукха хӀума манипуляция ю-кх. Полный стопроцентный обман яц иза, иштта манипуляция, иштта гибридный болх бу-кх цара беш берг. Ас дуьйцучунах кхета хир ду-кх шу. Айса запутаться ца деш шуна, объяснить дан гӀерташ волуш ву-кх со. Цундела вайна важно ду, чтобы не смотреть на то, что там Радио Маршо показывает какого-то человека, цо гойтуш валахь и нийса ву. Я и гойтуш вацахь и нийса вац. Радио Маршо себя дискредитировало. Цу Радио Маршо болх беш болу нах, они себя полностью дискредитировали. Уьш полностью шаьш муьлш бу хьагайтина нах бу шуна. Радио Маршо, Кавказ Реалии. Эти каналы себя дискредитировали. Нохчий, вай къоман уггар оьшучу хенахь, уггар хала долчу хенахь, Тумсо Абдурахманов вай религиозный фанатикаш дина кхузахь, вайн депорташ еш яра шуна. О, митингаш юра шуна кхуза Берлинехь, массанхьа, ма эца тхуна депорташ бохуш. Иша вайн депорташ яйта гӀерташ лелаш вара шуна и Тумсо Абдурахманов, и санна берш а кхузахь. Вай религиозный ду, вайн цӀахь угроза а яц, политический а дац вай, хӀара а дац, важа а дац бохуш. И гӀо деш, и Тумсо раскручивать веш хилларг Радио Маршо ю шуна. Кавказ Реалии ю шуна и динарг. Цигахь болх бина болу нах бу шуна. Уьш шаберш а цхьаьна хуьлуш бу шуна. Иштта боккха ницкъ бу аьлла гӀерта со, хьуна дага а догӀур доцучу метте хьо дӀакхаьчча, гӀаьскхашийн мазий, церан зӀей, церан связий, церан ницкъий хуьлуш бу шуна цигахь. Цундела вай оцунах кхета, вайна хӀара система йовзана кхера, и система цундела ас шуна а йовзийта. Иштта болх беш, вай президиум хьайогӀуш, иштта задвигать еш ю. Но не только серый бан еш, монетизация дӀайоккхуш, там жалобаш язъеш, я там хӀинца чу а бовлий, боьха мел дерш язъеш, чам боккхуш, я комментареш дӀайохуш дукха хӀумаш леладо цара. Не только это, но нах бойу цара. ДӀовш мийладо цара, дӀовш туьйсу цара. Кхуза Европехь нохчий, нохчий ма яц и, ша гуьржий ю иза, Нохчийчуьра, Нохчийчуьнгахь маре а йолуш хилла. ДӀовш мийлеш зударший банд ю шуна. Банд. ДӀовш мийлеш нах байъан нах бу шуна уьш. Кхуза Европехь бу шуна, хӀинца-м къайлаяьлла иза, но цхьана юкъахь кхузахь активно лелаш яра иза, да, тоже, как обычно, Закаев агӀо поддержка еш, там, туда-сюда еш. Иштта цхьа нисло кхин Закаевн гондахь мел вега, ша вега цхьа убийца веги, цхьа уггар цхьа боьханиг, Закаевца, цо юххе вуьту кхин иза, да, юххе подтянуть вокху цо иштта саг. тӀаккха дӀовш мийла до шуна, несчастный случай йо шуна, вуьйш шуна, хьера воккху шуна, достать веш, дац? ТӀаккха заметить дина хир ду-кх аша, вай хьабо тӀемалой, тӀемалой аьлча, иштта доглаш берш, цхьа, иштта тӀемалочун гергала, иштта, вуьшта нах. Мичара хӀун ду ца хууш, проблемаш хуьлу-кх цуьнан. Кхузара Ӏедало, дац, Германи хилахь, Германи, Франци хилахь, Франци, кехат ца ло цунна. Постоянно, короче, цхьа проблемаш ю цунна даиман еш. ТӀаккха бераш дӀадоху цуьнгара. Цхьа бахьана доцуш, бераш леташ вац иза, я цхьа хӀара дац цигахь. Ну, и цхьа чу оьхуш, и волчу берашка хьовсуш болу и система, хӀора страна, цхьацца Бельги, Норвеги вообще чӀогӀа жёсткий ю, поэтому. И хьо ца кхета, вана, хӀун Дала оьгӀазло йина суна, хӀара хӀун проблема ю аьлча. ХӀан-хӀа, Дала оьгӀазло яц еш. Иза цара яздеш заявлениеш ду. В первую очередь, да, вайн юкъе разведка еш берш, вай переводчикаш бу шуна. Перевод еш берш буй, гӀазкхи матте, немцу матте, французский матте бу. Уьш переводчик еш бу шуна. Дукха-м ду кхузахь. ХӀара йоккха система ю хӀара. Вай кху чохь гӀарчӀ аьлла, кху Европехь гӀарчӀ аьлла, вай нохчийн къам иштта гражданский общество а йолуш, вай учёнеш болуш, вай юристаш болуш, вай журналисташ болуш, цхьанна а агӀо гӀазкхашца связанный доцуш, вай дӀа ца йиттийта, оха 20 шарахь, оха 23 шарахь вайна тӀехь беш болх бу шуна кхузахь. У меня есть доказательства этого, у меня есть факты. Шуна шайна а хаьа, дикка, цхьа жима тидам аша хӀуманна биччул тӀаьхьа, и факташ юй. Вайна тӀехь иштта беш болх бу. Но мы разобрались, мы кхетта вай. ХӀинца потихоньку меттадогӀуш ду вай. Да, вай хала ду вай нохчий. Вай амбицеш ю вай, йоцу знаниешца, йоцу опытца, дагамаш ду вай и нана даккхий. ТӀаккха цу тӀехь манипулировать до вайна тӀехь, использовать до вай. ТӀаккха вовшенга, со суо а вуьйцу шуна ас, со суо а ву шуна иштта. Атта вовшен, короче, дог датӀеш, гӀарчӀоли дош олу вай, вас йо вай вовшен. И вас вай дӀа а ца йолу вай, дац, иштта вас вай нича. ТӀаккха вай вовшенца баттахь, кхаа баттахь дист ца хуьлуш, оьгӀаз доьлхий, оццал долу хӀума хьа а лоций. А цара шайн гӀуллакх хьадо это время. ХӀунда аьлча церан мел чӀогӀа хӀуъа хилахь, команда сверху давай аьлча, церан барт бан безаш хуьлу. Потому что они управляются из одного кабинета. Цундела вай кху юкъера агентура вычистить ян еза. Вайна и хала хила, атта хила. Кхузара хӀинца ша долу Ӏедал вайца ду. Ша верш а хӀинца Россица вег, Россица связанный вег, незаконно ву. ТӀаккха вай потихоньку, потихоньку шадерг разъяснять деш, мил ву а хьош, разъяснять деш, хьан цӀано еза. Европехь Ичкери кӀентий бен бист ца беза. Ичкерица связанный берш бен. Всё, гӀаскхаш связанный вег, ГРУ, Кадыров, ФСБ, все давайте туда к себе, на Лубянку, ден, шай гадюшники. ДӀадаха деза шу аьлла. ДӀабахийта беза. ХӀинца шуна магара дуккха а вай интернет чохь, TikTok чохь, массо а агӀо Ӏаш дуккха а нах бу. Ни о чём къанбелла нах бу, кегийнаш бу, баккхийнаш бу, ни о чём сидят разговаривают. Оьзда мел йоцурш, юьйцуш, хӀумма цхьа зуда бераш, цхьа хӀун яа динарг, тӀаккха ахча а луш лелаш нах бу уьш. Им платят деньги. У меня есть по этому поводу тоже факты, свидетельства. Они шайн ахча оьцуш просто забивают информационный фон. Вайн юкъера предатель веги, предатель воцаги и грань йойуш. Кхетий шу? Иштта дукха болх бу вайн тӀехь беш. Оцунах вай кхета а кхетта, оцунах вай шу кхета дан хьовсу вай, Дала мукъалахь. И Дала мукъалахь, вай чӀогӀа шадерг дӀаталур ду, дӀа а нислур ду. Ну, вай нийса кхетчахьана вай долу хьолах дац. Аслан, уже обнимаю, брат. Спасибо, Игорь, Игорь Маба. Спасибо. ХӀинца гой шуна, чу а буьйша, яздеш берша, комментареш язъеш, TikTok чохь бу-кх уьш дукха берш. ХӀунда аьлча, YouTube чохь язъеш берш, ну, блокировать а бо, тӀаккха сразу муьлш бу гуш хуьлу. Муьлш бу, потому что американский ю. IP адрес тӀехь гуш хуьлу, через VPN чу ца бовлахь, уьш муьлш бу. Ара китайский ю, кху чохь дукха баьржина уьш. Кхера уже уьш под Китаем хир йолуш ма ю Россия. Цу кӀеле йижа гӀерташ йолуш ю Россия ши ма хуьлу. Да. Цундела уьш кху чу бовлий, цхьа уггара цхьа, ну, цхьа несерьёзный хӀумаш дуьйцу кхара. Просто это никто, да, который заходит, и о чём угодно они могут разговаривать, да, хьо отвлечь вичарна от темы. Ну да ладно, давайте цхьа жимма YouTube чохь долу комментарийш юьйш вай. Салам алейкум, Асан. Ты пошёл в отрыв, каждый день решил стримы пилить. У меня один вопрос есть на русском. Ва алейкум ассалам, справедливый человек. У меня один вопрос есть на русском. Да, слушаю тебя. Асан, как ты думаешь, твои слушатели могут задать вопрос Закаеву, например, он за то, чтобы Ичкерии была военная база США? Эд, я не знаю, могут задать мои слушатели ему этот вопрос или нет, но я тебе скажу, если ему задать этот вопрос, он скажет, конечно, да. Он и базу поставит, и всё сделает. Нас, чеченцев, не устраивает Ахмед Закаев. Нас не устраивают люди, которые работают с российской разведкой, которые занимаются коррупцией. Поэтому нам не интересно, согласен он на базу или не согласен. Нам важно, чтобы наша власть, она была настоящая, чтобы она была независимая, и чтобы мы ей доверяли, этой власти. Понимаешь? А так, я думаю, он согласится, почему нет, если Руслан Кутаев, они сейчас Горскую республику, третье, десятое, они говорят, они то шариат там строят, то потом демократию строят. Теперь, когда поняли, что шариат слишком перегнул он, про шариат, там, третье, десятое, сейчас появились люди, которые выносят ему такфир, ну, типа его анафеме предают, отлучают его от ислама, там, третье, десятое. И из этого тоже вот сейчас ажиотаж делать. И потом на Западе, вам, то есть, показывают, что, смотрите, его эти радикальные хотят убить. А это всё одно, я не верю ни одному слову. Поэтому нам не важно это, хочет он там базу или не хочет. Поэтому это абсолютно не имеет значения. Но мысль твоя, мне понятно, что если он за русских, то русские могут быть против, потому что если будет там американская база, там русского духа просто не будет. Ну, он скажет, да, захочу, а потом будет вот так юлить, вертеть, и как обычно, вот как сейчас в Украине, Зеленские, вот там разные Ермаки ведут себя, вот то же самое, будут дурить, обманывать американцев, как только у них будет получаться. Аса. Так, Асан, gib weiter Vollgas, ohne Bremse, wir stehen zusammen, Ичкерия forever. Дала мукъ, Дала мукъ. На полную вай дӀагӀертар ду-кх вай, Леопард, Дала мукъ. И, по-моему, тормозов, да? И никаких тормозов, да. Мы всегда будем вместе. Дала мукъ, Дала мукъ. Ходор боится, что его доллары не арестовали. Мне кажется, это, у него нету никаких долларов. Ну, его, конечно, есть, он богатый человек, но я имею в виду, он держатель общака КГБшного. Поэтому это не его, мне кажется. Зеленский шен хӀу тареллам ца хаьа суна бо, да, сенсация, совершенно верно. Асан, Путеру Зеленский за корпоратив гонорар декхар дӀа ца делла баха. Бой, вола. Ва хӀинца бале валлон, Украина, я Зеленским. Айн ца хаьа суна. Украина бале яллон царна. Так, мол, американцы хотят на Кавказе свой протекторат. Им выгоднее немного глав, а один смотрящий над Кавказом. Не понял я, что ты имеешь в виду. Поддерживаем Аслана, ставим лайки для продвижения, чтобы было больше людей узнали правду. Да, Эд, спасибо. Мичар. Аса нахана юкъахь барт беш волу стаг определённый качестваш йолуш хила веза, иногда даже вообще политик ца йойуш, цхьа шен харизма йолуш, обаяние йолуш. Да, совершенно бакъ ду кхуни, Маршо, Марш йогӀийла. Марш йогӀийла. Совершенно верно, да. Иштта хила веза стаг, иштта нах хила беза. Но вай кхин барт бан безаш хӀума дац, вай закон ду, вай президиум, вай просто поддержать дича, цхьа а хала хӀума дац цигахь, думать дан дезаш хӀума дац. Они абсолютно предательш хир болуш бац уьш, вай хилча, со хилча, уьш предательш хир болуш нах бац уьш, 100% проверено. А всё остальное опыт ю цаьргахь, знание ю цаьргахь, связь ю цаьргахь, шадерг ду. Поддержать дина, гӀарчӀ аьлла дӀайиччан, кхин цига уьш хӀума дац. А поскольку всё они сделают сами, дац. Наоборот, вайн доккха гӀуллакх ду-кх цара деш дерг. Уьш хилар. Аслан, не в обиде, ничего личного. Я скажу одно: не будет Путина, не будет власти Кадырова, народ или кадыровцы загрызут и перегрызут между собой. Нам нужно терпение, усилить своё будущее. Американцы говорят президентам: если можешь контролировать свой народ и взять власть в свои руки, то с тобой будем договариваться. В обратном случае будем договариваться с народом. Ну, это везде так. Демократия везде так. Колос на глиняных ногах. Совершенно верно, Леопард. Уьш-м бевзар вайн, Аслан, дукха сиха бу уьш. У Закаева и боевика Борового много схожего. Да? Ни одного переводчика нельзя подпускать. Мне несколько раз тоже подсовывали, но я послал их за русским кораблем, так как сам им могу преподавать. Ну, хьуна хаьа немцийн мотт, Леопард, это твой плюс, а ца хууш ма вали. Дукха, вот это бывает большая проблема, да? ГӀаьскхи переводчикаш бу, и шаберш а посольствоца болх беш хуьлура. Почти шаверг, ну, наверное, шаверг а дукха ас ду, и почти 100%. Буря, почему Ичкерия, это, на словах, а потом будет вилять, как Зеленский. На словах согласится, а потом будет вилять, как Зеленский, потому что воровать трудно, когда дружишь с американцами. Да, Горзум, привет, витаю тебя. Совершенно верно, я как раз об этом и сказал. Хорошо, что мы все умрём, босс. Ассаламу алейкум. Аллах, хорошо, им бадон. Если бы они ещё не умирали бы, если мы были бессмертные, да, или же жили бы по 1000 лет, я представляю, что бы эти люди творили бы. Живём какие-то там, я не знаю, 70, 80, 100 лет и ведём себя вот так, да. Всем витанечки, ассаламу алейкум. Опять пропустила. Так. Всем витанечки, ассаламу алейкум. Опять пропустила стрим на русском, но этот стрим лайкаю и жду следующего. Договорились, Варзум. Вот сюда сюда никто не уйдет. Так, Аслан, ты прочитал продолжение, основной мой комментарий пропустил, да? Где же он был? Можешь написать ещё раз? Аслан, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, ночи. Рад видеть тебя, наш брат. Ва алейкум салам. Аслан, будет Кавказский дом или Кавказский союз, который хотели создать Дудаев и Гамсахурдия? Да, Кавказский дом, Самур, чтобы, ва алейкум салам, чтобы не было у нас разночтений, как они назвали Кавказский дом, давайте на этом остановимся, чтобы не путаться, чтобы нас там Горская республика, там конфедерация, имарат, там, чтобы нас не путать. Кавказский дом. Вот, всё. Мы знаем, что и Гамсахурдия, и Джохар были настоящими врагами империи, и оба погибли от этой империи. Поэтому мы знаем, что эти люди были искренне, честные, да, враги, если русские их убивали, значит, они на самом деле были врагами этой империи. Поэтому будем придерживаться их. Ну, это были реально очень талантливые, очень умные люди. Это очень важно. Кавказ — страна, а Рошня — это регион. Как много в этом слове. А слово было прежде, потом деяние. Без слова не будет и действия. Будет так, как захотим. Если будем использовать благие слова, будет благое. Ленин под бальзамом. Так, давайте почитаем. Ичкерия без закона Аллаха — это не Ичкерия, как по мне, бо. Ч 95. 95. А как ты видишь, хьо муха го закон Аллаха, когда ты себе ставишь ник с русским номером, который тебе дали оккупанты, 95 ник хӀоттийра? Оцунах ца кхеташ ву хьо, или ты добровольно, искренне признал, что гӀаскхаша хьайна елла 95 номер, и хьайна хьал тюрьма чу хьокхуз, тухуш йолу таблички йоккхуз, еш йолу и наколка, и айхьа признать дина ю ахь. Ахь хӀун закон Аллаха дуьйцу, ахь хьо гӀаскхийн закон принять дина Ӏаш волу саг ма ву хьо? Я зуда ю хьо, саг ву хьо, мила ву хьо? Муха хуьлу хьайн тӀаккха? Я и ца кхеттал ву хьо, и ца кхеташ валахь тӀаккха, дукха генам ца кхета дезаш хьо, может, тебе не нужно вообще говорить про такие вещи, хьо оцунах кхеташ хьо вацахь. 95 хӀотта ца еза, хьо хууш вацахь. Хьайна гӀаскхаша елла ю и, хьо хууш вацахь. А? Объясни мне, дорогой. Так, аса, а что может сказать про Конфедерацию народов Кавказа? Я плохо в этом разбираюсь, Самур. Кто там по конфедерации? Я за то, чтобы Кавказ объединился, Самур. Я не знаю, почему, Самур, справедливый человек, на чеченском стриме вы здесь бываете, хотя я иногда говорю по-русски, но я смотрю, вы интерес проявляете. Я за то, чтобы мы, кавказская нация, жили в едином кавказском доме. Это железобетонно. Главное, чтобы руководство наше было, оно независимо, на самом деле независимо было, и думало о чаяниях народа, вот, нашей кавказской нации. Вот это, я думаю, очень важно. Ахьа гергало хӀинца дӀатаса сенсация. Жуьгташца. Жуьгташна чӀогӀа лаьа шуна вайца гергало таса, потому что уьш на самом деле выжить дан гӀерташ бохкуш бу шуна, вай санна а дац, потому что Ӏарбоша задавить бина. Тасабелла бохкуш. Я прихожу на твой стрим, потому что я другим уже не доверяю. Спасибо за такую высокую оценку, справедливый человек. Некоторых людей Аллах создал, чтобы не было пусто земля. Ассаламу алейкум. Аллах и бакъ ду. Вовшех кхечу дар-дацар дуьйцуш, чӀер лоцуш, пикник еш, хотя бы вовшах уьйр яржош еза. Цу Европера нехан и нохчийн юкъахь хилла йолу уьйр гуш яц суна, братья по идеологии бу. Да, иза хила деза, бакъдерг дийцича. Но для этого нужно хӀара влияние яц, хӀара гӀаьскхи влияние кху юкъа йолу. И дӀаяккха еза, вайн юкъахь боккха болх бина шуна цара. Беш бу шуна хӀинца а даже. ХӀинца а дӀабаккха беза. Дикка дӀа а баьлла иза, дикка нормально вай метта догӀуш лаьтта, маьрша догӀуш лаьтта кху церан влияние. Но ещё надо работать. За Имарат Кавказ, объединённая кавказская страна с регионами. Вот это правильно. Имарат Кавказ — это религиозное, ассаламу алейкум, на объединение на религиозной почве. На религиозной почве вай объединиться дича, вайн юкъахь Ӏаш хӀирий а бу, гуьржий а бу, может быть, ю армянаш а, тӀаккха азербайджанаш, кхечу къоман бу. ТӀаккха вай хӀора махкахь дуккха тайп-тайпана нах бу. Цундела цунах провокаци хуьлу цунах, гӀурт хуьлу цунах. Кхийтий? ТӀом болуш хенахь, тӀом бан объединяться дар, это цхьаъ ду. ТӀаман кхайкхаш, цхьа болх бина доккхус. Нийса дина ца дина, это уже другая история. Но тӀом болуш цхьа история. А хӀинца вай дагӀа дезаш ду вай. Вай берашка образование эца дезаш ду вай. Вай баккхийчарна пенсий, церан медицина хилийта дезаш ду вай. Кхийтий? ТӀаккха религиозный дукха бац вай. Вай ЖагӀарас аьлла бара-кх, шаркъам дӀахӀоттийр дара вай, бусалба нах мичара бойур бара вайна аьлла, дац. И революционным путём дан дезаш дац хӀума. Эволюционным путём дан дезаш ду. Иштта развитие хила езаш ю потихоньку, может, 10 лет это займёт, может, 5 лет займёт, может, 20 лет займёт, может, 50 лет это займёт. Амма кхио дезаш ду цхьана хӀуманна тӀе хьо ван гӀерташ валахь. Цунах насильно коьрта хӀума а ечу, де и бохуш, и деш, это и дош дац. Дош дац. Иза нийса дац. ТӀаккха дуьненна юкъара йолу обстановка вайна йовза еза. И учитывать ян еза вай. Вай вообще вай къамелашна дийр ду вай, но ма-дарра аьлча ма вай цу суьйлашкахь йолу положениел а хуже положение ю шуна вайгахь ерг. Церан кхиъна шорта молодёжь ю, а вай геноцид йина къам ду. Кхийтий шу? ГӀалгӀашкахь йолу положение шулла а хуже ю шуна вайгахь йолу положение. Да, суьйлий байар, гӀалгӀа байар, но царна полностью вайна йина йолу геноцидаш ца йира царна. Массо а агӀо задавить ца бира уьш иштта вай санна, хотя под раздачу попали ша волу кавказец, ша веккъа кхеча. Цундела вай къамел-м дийр ду, дерстан къамел дийр ду, хӀунда аьлча динарг Иерусалим хьайоккхур ю. Но дуьнено вайна гӀо ца дой, вай юха а гӀаскхи карахь дуьсур ду шуна вай. ХӀинца юха а бохург ду вай, пока церан оккупация, церан юрисдикция лаьтташ ма дуй вай. ДӀадойр дац-кх вай просто. ДӀадойр дац-кх вай. И дӀа ца довлан кхоьруш, цу гӀаскхашалла а чӀогӀа кхоьруш нохчий бу шуна. Цаьрца болу нохчий бу, уьш бу шуна. Цу гӀаскхашалла а чӀогӀа кхоьруш бу-кх уьш, вай цу гӀаскхий куьг кӀелара дӀадовлан кхоьруш. Так. Вайна марша вогӀийла. Так, в Люксембурге, например, я тоже прихожу на твой стрим, потому что другие не так интересны, также нет доверия. Спасибо, Самур, спасибо. Надеюсь, не подведу ваши ожидания. Значит, Израиль, США, да, совершенно верно. Луис Ликвиласан, почему Зеленский не упомянул Чечню в Совете ООН? Раз упомянул Грузию, он должен был и про Чечню вспомнить. Дала везийла кенда. И вай дийцан да, иштта вай бӀаьрг хьадаккха ца деза аьлча-м дукха простой хир дарий, глубинная, видимо, причина этому есть. Глубинная причина. Имарат, это же объединение, разве не так? Да, ассаламу алейкум, это объединение, но это на религиозной почве, на религиозное объединение есть. Имарат, это арабское название, исламские, арабские формы, да, вай европейцы ду, вай государство демократические ю. Цундела нам не подходит именно. На войне, да, тӀом беш хенахь цара шайн цхьа болх беш, цхьа ца дича ца болуш, ша лелийна цара. Не от хорошей жизни они всё это делали, да. А иштта вай кавказский дом хила деза. Я тоже прихожу на то время, потому что так интерес, нет доверия. В Люксембурге, например, детям в школу учат три языка. Так и у нас надо, мировые языки должны быть включены в обязательную программу. Совершенно верно, ассаламу алейкум. Надо, вайн английский тоьаш баркх. Вайн цхьа английский мотт Ӏамбурх вай. ЧӀогӀа тоьаш баркх вайна дуьнен чохь. Ша долу Ӏилма, ша долу хӀума кху дуьнен чохь. ХӀара интернетара ша долу хӀума английский маттахь ду-кх. И английский мотт, гӀазкхи мотт санна суна, например, хууш хуьларкх, ас дуккха хӀума дина хир дара, хӀинца айса динчул а дукха хӀума далур дара-кх соьга, дац, айса дина хӀума дац, вообще босс, дуккха хӀума далур дара-кх соьга, дац. Асан Закаев тӀаьхьарчу хенахь сленг юкъера, иншааллах, боху дош хийра даьлла. Ну, объяснить дина цунна, дац, хьо уркий геш ву, хьо религиозникашца заигрывать деш ву аьлла, кхечу агӀо дийца волуш ву. Иза цо любой агӀо дуьйцур ду. Любой агӀо. Любой. Цуьнан цхьа доктрина яц цуьнан. Цхьа хӀума тӀехь а лаьцна, оцу тӀехь лаьцна чу аьлла вац. Абсолютно, не абсолютно, никакой доктрины, цхьа линия яц цуьнан. Где нужно, цигахь ву иза. Да, надо так, так, надо так, так. Главное быть в тренде, вуьйцуш хилчахьана, ша принимать веш хилчахьана. Но, к сожалению, лидером хир вац и нохчийн къоман. Для него, к сожалению, вайна, к счастью, дуй. Нам нужна свобода, которой у Рашне нет, вот и всё. Свобода есть, къамел дац, да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Бамохт, марша вогӀийла. Ясно, справедливый человек. Сама чӀогӀа хьийзина Ӏам ду вай, Асан, но вай барт хир бу Дала мукъалахь, вай нохчо ду и Чечня говорящий, вот и хӀумаш дӀакхайкхайо иза на весь мир, а ФСБ вахь йо иза корень царна. Да. Совершенно верно. Английский мировой. Дети могут в любом месте мира учиться и взрослые работать. Да, совершенно верно, Салак. Нет, Алена Курбан, это украинская журналистка, он про неё говорит. Асан, я не знаю, как это получается, и за кем пойдёт народ ради свободы, и кто поведёт наш народ, как Джохар Дудаев, Дала гӀазот къобалдойла, массо муджахӀидашна. Хьуна тӀехь хӀотта мегар дуй хаьа хьуна. Хьан тӀехь хӀотта мегар дуй хаьа хьуна. Буре, ас вай, ну, йойш ерг вай президиум ю, вай цхьа саг вац и, проверенный бу уьш, предательш хир бац уьш, боций хьагайтан, замано, хено, массо, у них всё было бы. Угроза царна хир яцара шуна, ахча цаьргахь хир дара шуна, уьш чӀогӀа авторитеташ хир бара шуна, цара договориться дина яри. Цу Закаев, цу Аят ша хьан ма дуьйцу, шуна шайна хезна, яздина ду, он сам обращался, и ша им, и правительство Закаевс дӀакхайкхаелли, Аят волча а баьккхина, Аят, короче, давай, ахь ша премьер-министр назначить ви, ша хьо хӀунда председатель парламента назначить вина, дӀавуьйду вай шиъ, иза важар. Акхой незаконно ду, лелаш дерг хьал вай президент волуш ву, доккха а цунна дийна ма ву, президент ма ву, дийна вала ваца президент ма ву, живой, здоровый, здоровый, не знаю, волуш президент. Вот, лелийна ду цаьрга. Поэтому цунна тӀехь, вот и юкъ вай, кхин Ӏедал вай да, дац, законно, проверено, всё отлично, вай оцу тӀехь лаьттачарна, всё у нас идеально, вай уьш цхьа хӀума дац шуна. ДаӀитти, хӀун далур ду соьга аьлла. ДаӀитти, Аят, тхойга хӀун далур ду? Тхойгара хӀун оьшу? Тхойгара хӀун накъосталла оьшу? Всё, кхин цхьа хӀума дац цига оьшу. И дукха хьан тӀехь хӀотта мегар ду, Буря, и ваккха суна. Со Аят, вай президиум, Аят, цу юкъахь кхин нах бу. Бойуш бу, ас къамел дина бу цхьацберш. Президиум юкъ вай, вот. Ас Аят уважать до. Журналист Руслан Курбан, он тоже кремлёвский, он через ислам может манипулировать людьми. Совершенно верно, Самур. Руслан Курбанов голос хийцана долуш, с поменянным голосом, я узнал его манеру говорить и так далее, допрашивал пленных украинцев, разговаривал с ними, а как вы, третье, десятое. Руслан Курбанов плотно против Украины сейчас воюет, и он, ну, участвует в этом во всём. Скоро выйдет наш брат из тюрьмы, которого поймали при переходе, Гилаев Хамзата, иншаллах, да, Ассаламу алейкум, марша ду шуьга, Иерусалим сан езаш ю, удаба из хьаяккха, что за провокация по принципу крестового похода за гроб Господа? Ва алейкум салам. Та хеттан сан баркал. Да, Буря, бакъду-кх. Да, сенсация. Так. Интересно. Вот вы демократ, чем вы помогли народу, вашей демократии, насколько так? А хӀун до бусалба баха? Значит, байракх, так, хӀорша ву, хӀора ду шу муьлш ду? Хьо бусалба валаре, и дӀайоккхур яра адам, адам дац хьо воккхуси. Дац, дац? Мегар ду. ХӀара саг вара соьга язъеш верг, хьовсийша, бесславные ублюдки американский кинош чуьра иза дӀа а хӀоттина, саг ву соьга американский байракх дӀаяккха иза. Американский байракх дӀаяккха иза бохуш верг къамел деш верш. ХӀорш ю, хӀорш тролльш ю хӀорш, дац хӀорш, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, нах мо тергал бича, ца бича. Дала кху ма яккха чохь ма яздара. Дала дуьне деза ца хилийташ, дӀабитан нах вай ма хӀорш. Курбанов никем не манипулирует, он не тот, кого слушают по религии, это тупого нарратив манипулирует религией. А знаю, кто вообще за Руслана говорит, и так понятно, кто он и чей он, чьи интересы представляет. Я даже вообще не слушаю его. Да, да, ну, затронули мы его, поэтому щас вот Самур его затронул, я поэтому говорю. Да, да, Самур, он гибнюк. Бераш ду уьш, Аслан, во. Бераш хила мега. Бераш хӀун деш хир ду, делахь чу а бойлуш, язда церан гӀуллакх ду. Исламиш ма бойваш, Аслан, я же говорю, религия разрешает им, если сильно захотеть. Да, да. Совершенно верно, да. Совершенно верно. Отключил комментатор. Баркалла вайнах, Дела реза хуьлда. Аса Америка хьайича ФСБ трансформаторе температура 120 градусов хьалайолу моьтту суна. Йолу дера, чӀогӀа йолу просто. ТӀаккха вай беш хилча болх максимально бан беза дӀатоьхна ма ю и байракх. Кхехка уьш просто, и байракх гича дац, хӀунда аьлча Америка бӀаьрг хьаяца ца еза, нохчаш Америкица юкъаметтиг а карийна цаьрца союз хилан кхоьруш, кхечаьрца союз вай йой, там Турцица даже союз йича, украинчашца вай, украинчашна бакъдерг хӀинца мел украинчех кхийра буьйр белла уьш. Хьаьнца цара и союз йича, Америкачу союз ца йича, гӀаскхашна мегаш дара иза. ХӀунда аьлча Америкех кхоьруш шайн са дуй, и хьаладаьлла долу гӀаскхаши. БӀаьрг хьаяца еза царна Америка, да? Прям на глубинном уровне ша вай санна ненавидит до цара уьш. Суна хаьа шуна церан ненависть цу Америкига йолу. Шаьш кхоьруш дела. Цундела вай а ца деза аьлла хийца суна, кхоьру дела ца деза. Шайл чӀогӀа вац, ца веза гӀаскхашна, чӀогӀа ца веза. Я смотрю, собрали группу патрулей Ичкерии и начала охота на тех, кто совершал преступления в Ичкерии. Да, Самур, так и сделаем. Асан, по поводу комментария, который я тебе писал, видно, удалил модератор. Не удалил, ну повтори его, справедливый человек. Асан, вот сейчас как раз слушаю некого, он бородой, всё делает как полагается, и он обвиняет Закаева не в связи с Русской, а в связи с Америкой. Мол, Америка на него строит план. Ну, я не знаю, что там Абу Хамза говорит, ты, брат Докки, наверное, ты про него говоришь. Абсолютно не понимаю этого человека, что он там говорит, какой-то там он джихад ведёт, зачем уехал, он в Турции живёт, если он моджахед, мухаджир. Я не знаю, это как такое бывает, или ты моджахед, или ты мухаджир. Это моджахеды, мухаджиры, короче. Поэтому он может говорить всё, что угодно, кем угодно себя называть, как далее, но я не думаю, что Америка поддерживает Закаева. Если все чеченские работают, то есть у нас блогеры, которые работают на чеченцев. Ну, со ву хьуна, Богдан, ца го. Америка была союзником России, когда были интересы завоевания нефтяных территорий мусульман, те в Ираке, эти в Кавказе. У всех свои национальные интересы. Асан, вай америкийций, японций, австралийций, шведций доттагӀалла таса деза тӀейогӀучу заман де деза. Кхин союзник уьш бац вайн. Ва, дика ма хир бара вайн уьш, хьуна бакъдерг деза. Япони а дика хир яра. Австрали. Австрали-м, ну, гена Япони яц, уллем бакъдича, Америка яц, ну, Австрали мегар яра, бакъдича. ТӀаккха Германи дӀатӀетоха мегар ду, хӀума бохуш дац. Так. Мегар ду, дӀаерзайо ас вай стрим, вежарий, вай уже 1 сахьат 40 минот герга къамел деш ду вай. Так, комментарий. Богдан, так, это не мне. А самое, какие у американцев союзные отношения были, когда та воевала с Кавказом? Я что-то тебя не понял. Америка начала пропаганду терроризма. Россия быстро спохватила это и так крутили терроризм против свободолюбивых патриотов своей Родины. Не совсем так, ассаламу алейкум. Это Россию диронес. Мы Россию недооценивали, очень сильно недооценивали. Россию дир шуна иза. Россию долир шуна. Терроризми, мироризми, шадега, короче, и хӀума айдина. Дуьнен чу массанахьа и шайга пӀелгаш, и шайга финансировать деш, и палестинский террористаш, ливанский, ливийский, дуьнен тӀехь мел йолу и шайла террористаш, короче, финансировать деш еш, гӀаьскхий баркъ, церан агентураш яра уьш. Царна герш духкуш бара уьш, и чувоьллина волу Бут вари Америка, Виктор Бут бохуш ву. Иза герш духкуш вара. Массарна и шайла наркокартельшна Южный Америка, Африка, Ближний Востоке герш духкуш бара уьш. И шавига Патрушев вара цу юкъе замешанный. Патрушев наркотикаш царна цара хӀун дора? Герз дӀалура, кокаин хьаоьцура. И кокаин через своих людей кхуза Европе юхкура. ТӀаккха наличный ахча хуьлура, тӀаккха криминогенный обстановка, криминал юкъехь бу уьш, хӀунда аьлча кокаин егга босс ву. Цуьнгахь шорта кокаин ю, цо и кокаин дӀаюхку, Шорта ахча хьаоьцу, цу ахчанах политикаш ийбо, кхи шай бо. Инзаре йоккха система ю гӀаьскхаша развернуть йина. Инзаре йоккха система цу КГБ-но. Советский Союз йолуш дуьйна лелийна. Да, Самур, я с тобой согласен. Тема терроризма начала разрождаться после взрыва Оклахома-Сити в США. Ясно. Так, окей, это интересно. Яри, и дика ду. Мегар ду тӀаккха, вежарий, аса тӀаьхьа йижарий, сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, аса хӀинца ссылка ю, напомнить йо шуна, вежарий. Окхуза чу а хуш шуна. Окху видео кӀелахьа хир ю шуна иза, YouTube чохь, на канале Реалити. ХӀара вай президиуме канал ду шуна, вежарий. Потрудитесь. Цхьа жимма болх байш, просто так Ӏийша ца волу шуна, цара 240 саг вой. Мы можем всё время, короче, зайти 240 саг во. ДӀасаяржича, окху чохь 240 ву, окху чохь хӀинца 24 висина, 300 герга саг ву вай хьош. Ю эзаршка хьовсур ду вай окху чохь, 4000, 5000, 10000 хьовсу вай оцу видеошка. ТӀаккха юха, аша хӀораммо и чу а долуша президиуме тӀехь 100 саг бен вац подписанный. 100 саг бен. И вай просто, ну, вот, насколько нам это важно, не важно, да, цундела, подписаться де массара, хӀинца 300 саг ву вай, цу чу подписаться де, цхьа а вайн хила, хало дац, тӀебелта обещание. Зато раз в неделю, раз в месяц цу чохь хуьлуш йолу видеош, раз а хьа а гуш, хӀинца вай платформа открытого диалога ю, иза а яржий массана. И надо вот таким образом, да, массо а агӀо яржо езар вай, популяризировать наш президиум, правительство мы должны. Вайна оьшуш ду шуна иза, вайна. Лично, да, для всего къоман оьшуш ду. Мегар ду, оцу тӀехь аса дӀаерзош, шуна массарна Дела реза хуьлда, шу массеран буьйса декъала йойла, Дала мукъалахь аьтту балахь кхана йийр ю шуна, следите за анонсом дуьйна. Буьйса декъала йойла, шадерг а Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран. Аса оцу чохь, Господи, благослови Америку аьлча, юха, цхьа предвзятый цхьа хӀума ду-кх вайн, логика бара аьллачу хенахь. Да, ара а ваьлла площадь тӀехь мохь бетти, особенно хӀинца вай ситуаци юкъехь, там, не обязательно логика бара баха. Но вай бусалба нах ду, вай логика бара алар цхьа хӀума дац. Цхьа хӀума дац. Вай бусалба нах ду. И бохург дац, вай радикалаш дойла, вай там дӀагӀур ду бохург дац. Но ничего в этом плохого нет. Вай бусалба хилара, вай бусалба хилара, вай бакъо ю иза. И бакъош вай ларван йиш ю. Цхьа, вай тхуна хӀара ца ди, вай тхо оцунах ца, тхо чӀогӀа, тхо больше, тхо европейчал чӀогӀа европейч хила гӀерта тхо. ХӀан-хӀа, европейч ду вай. Ю, Ичкери, географически Европа ю. Ну, вай нохчий ду, бусалба ду. И вай бакъонаш вай ларъе еза. Бакъо бусалбачу нехан ларъе еза, кхечеран а еза, массеран а ларъе еза бакъонаш. Цундела, Аллаху акбар! Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла ша вега. Так, дӀа муха йойла вай.